Kedamtang Phre niphai kep arni Nagaon District keparlo Jaibuk Teron arong amekar Onsing Teron pen sangpi Rohilap Rongpipi atum asopo Longkiri Teron arta ningkan 20 lo kecharli pen apunu apok et ahem Diphu Police Station keparlo Birla Ward number 9 Joysing Teron arong amekar Bijoy Teron ahem pen lo charlidun aphan penang an aningkan pen dodunsi pining an ke Diphu Government College along HS first year angdeng an charlidunlo. Bonta Longkiri Teron kedamtang Phre niphai kep arni kangsam porphai pho apor malom hong an malomso juidamlang pu pen barjui pen pini arni anta hem cheleledetlo. Laso pen ajok kangbodet Longkiri Teron api apo apunu atum adon arap lapen jirpi jirpo lapen chini chethek atum along anta birta enthailo. Bonta pini arni anta theklongledetlo. Longkiri hem vangoi, nangchingtung olo, netum ke anda chothek thedetlo, imek tejang thek thedetlo, aphan nangkematha ong ko pa. Ako nang nangve pulo ta nangpai ta kechilo po deke. Nangphan la vangvek ngo. Alu de, ta hem vangvek. Non. Laso aputhak kedamtang Phre niphai 11 arni Diphu Police Station along missing complaint setame pidamlo. Bonta nonpu anta thangnat abirta avelang pusi Longkiri Teron asarbura pherangke thengno mekri meklang pen nangpachinidun. Damjui mat vangvedetlo pon. Vangvedetlo. Chonghong bom ta vangvedetlo. Te laso kedam ho nanglitum aphan kopine than kangdun ma nani? Oh, la, nangkethan tikang mane lason lo. Lapu dam rai lang pu. Oh. Mane jirpo jirpi along. Dam lang pu mane ke vangvedetlo so ta. Nanglitum kosonsi mathai di mane ho pe ta nangvanpi tha laso so tha. Theklong nangpo ho ra. Te laso aphrang nanglitum angbong pini lang ma chitonte lapuson do ma? Ave. Chitorko pasai. Ave, ave, ave. Thangta ave. Oh. Thangta pupe oso thangta. Anchot kali, Longkiri Teron asarpi sarbura atum asopo hem chevangvedet ajok cho thekthe jun thekthek si matha kesung pen kachiru loklo. Nahok le dota hem chevangnon. Lapen hem chevangvedet lapen nesopo aphan chetheklongle pulote labangso apirthe amatsi do thekthelo pusi asarpi ningduk kachiru pen ningchepon. Longkiri hem vangoi, nangchingtung olo, netum ke anda chothek thedetlo, imek tejang thek thedetlo, aphan nangkematha ong ko pa. Ako nang nangve pulo ta nangpai ta kechilo po deke. Nangphan la vangvek ngo. Alu de, ta hem vangvek. Non. Tame nang hem ke vangvek nangpo de. Ko-an nangpai nangpo kematha nangpini nang anu kematha nangpi pamino don ra katu. Kecho thek vangve, jun thek vangvedet la nang hok le do he tame nang. Arloso le pondet he tame nang hem vangve nangphan nangthengthe nangchokche ta nangcheklangvek nangpo na. Ako nang vangve pu ta netum ke do thek vangvelo. Ko-an lo nangphan netum ini nang ini timat, lo nek ino ta jang thek vangvedetlo, do thek vangvedetlo. Nangpai yong po ke avelo kechilo, nang nangtheklongle pulo tangke. Nang nangchopathe ko-an ne bihek pen nang ani nang ya lo pachar pathek ne. Ata nang nahok pen hata melo vangvek nangpo hem ke nahok pen hata me nangklang nangpo. Lasi Longkiri Teron aphan majok le theklong pusitame la screen along kepaklangpon a phone number 6001165308, 910106256 along birtaji aphan ahem asor atum pen kachiningripon. News report, Karbi Anglong Live.